¿Cómo es? ¿Cómo es? Pani, pues tú estás fuerte. Eso es nosotros siempre estamos adelante con la gente. No, no tiene el psicótero. Dile Robert Ra, el jefe. Ya, no se haga la gente. Ya. Que no se hagan estos palomos, que nosotros estamos puestos para el dinero. Ya, vamos a ver el palomo, vamos a ver el palomo. El palomo récord. Tiene como los menores sofocados con el video, míralo allá. ¡Palomo récord! Aquí quiere el palomo récord. Míralo allá, aquí estamos llegando del palomo récord, míralo ahí. Ese es el palomo récord, míralo ahí. Este es uno de los palomos récord que está un niño. Ya, míralo ahí. Este es el palomo récord, míralo ahí, descalzo, normal, sentado en su sillón, activo, míralo ahí, normal. Le falta uno de los palomos raros, le faltan dos de los palomos récord. Míralo ahí, mira el lambón. Palomo en lata, me voy para mujeres que los dos, ya. Llégale. Palomo récord. Míralo ahí, este es el otro palomo récord, míralo ahí. Limpia pasola, ahí limpia pasola. MundoRD.com. ¿Cómo es? Ajá, mírenlo aquí, el fuerte. Este es uno de los raperos, está retirado. Omega, mírenlo allá. Esto es para YouTube directo. Ya. Tú estás mochado, tú estás mochado, el de la trenza está mochado. Este dice diga, míralo ahí. El palomo récord. Es mala, monstruo. ¡Ay no! Palomo récord. Ya. Míralo ahí, los palomos récord están grabados ya. Están mochados. Sí, está filmado por ellos. Dígale, jefe. ¿Por cuánto firmaron aquí? Yo digo que... pero él quería que... ese hombre tiene que buscar cuarto para que le brillen su aro. Ese hombre está... ¿Quién es? ¿El de la trenza? Que me tratan bien la playa. ¿De quién es la persona? Ajena, empezando. ¿De quién es? Del monito verde haciendo bulto, que la trenza que está allá por ¿Cómo es? The Beach. Ya, déjame poner fuerte porque ese hombre... No, chile. Ya. La radio de 20 gratis.